Emak-emak yang anaknya sering batuk pilek dan lama sembuhnya sudah nggak ada alasan untuk nggak punya barangnya ini di rumah. Yang lebih senang anaknya sakit-sakitan, boleh skip. Paling sedih kalau anak sudah kena batuk pilek, hidungnya tersumbat, napasnya jadi nggak lancar. Apalagi kalau sudah sampai nangis segukan karena susah bernafas. Tapi itu cerita dulu, coba aku kenal dengan Biomini. Bentuknya yang kecil dan bikin kita mudah bawanya kemana-mana. Tinggal masukin ke dalam, tambah air minumnya sehari-hari. Air giong yang berkandung di dalamnya akan membuat air minumnya jadi lebih segar dan menyehatkan. Ingin anaknya selalu sehat dan gak sakit-sakitan? Minumin air Biomini di setiap hari.